Жоқ басқа. Остан басқа сауын жоқ. У нема еду житки милен, нема еду. Шампун му, мала. Савун мишу ям? Савун, савун му. Мене. Курсатчы мене курсатчы? Су кушил гену бу, гендон купрыбе ват. Жо, су кушил мене, мене. Өсіндей. Ойнасаң, я, ойнасаң, мен үшін сауын алып кесең, ойнаймын. Бітті сауын алып кесең. Сауын жоқ менде, менде сауын жоқ. Менде сауын жоқ, мен еркек шегем. Менде сауын жоқ. Осы ғана бар, мен қолымызды осыған жуамыз. Я, я, бұл су, бұның болмайды, я. Бұның болмайды. Яғы іштен ойнайсам, яғы іштен, яғы, яғы юғы ма, яғы. Май, май, юғы. Май юк мы, май. Май жок мен, офистамын, офистамын. Намадан ойнайсын, айт. Айт тұрма, бутылка бар ма сен, басыға сындырасын ма? Бутылка, йоу, бутылка, бутылка болмайды, бутылка керекмес, йоу. Бутылка не интересны, бутылка, йоу. Бутылка керекмес. Ойнасын, сауын. Мана, оласын, мана. Еркек чегереке, мана. Сауын, мана. Юткусам иима. Юткусам иима. Сен сауын жесің, мен бутылканы басыма сындырам. Ес, ебамысам, сен әді алба, ел бұл бутылканы мен бутылка банкала сындырген ма, бутылкенген ма бұлтты, ел. Сен бұл ойнаймайсын, Сардо. Бітті қоштан ойнайсам, бітті қоштан. Қасқа ойнамайым, сен қасыңды алмайсын, мен сен білем патамушқа. Оламын, манал, мен оламын. Жүткіссам оламын. Сен алмағансын, ешқашан. Мен оламан, юткіссам оламан. Сен оласан мана, еркекче сөз беріп ойнайсың. Сен алмағансың. Алмағансың, сен алмайсың. Мен сен білем, мен сен білем. Алдында да сен осылай ойнадың, отылып қалдың, сосын басқа шарт бер дегенсің, сен білесің бе? Жоқ, мен юткіссам оламан. Мен қасымды алғанмын, сен алмай қойғансың, мен сен содан ойнаған тағы да білесің. Сен отылып қалдыңда, үш шарт бер, үш шарт бер, мен алмайым деп шықтың. Түз бар ма, түз, түз бар ма, түз, түз. Туз білмейін, туз. Туз, туз, туз. Құлақты тесуге ойнайсың ма? Құлақты инемен тесуге. Құлақты тесіп, сырға өткізесің, өткізсең, сырға. Сырға жоқ, сырға жоқ. Просто инемен тесеміз, екінші жағын көрсетеміз. Ойнайсың ма? Қашма. А? Йоқ. Ел нәрсі келмеге? Құламайды. Еверкер. Нама болды? Е, онай нәрсі келмеге де. Ол жылане ойнамайды, еркекше жылане ойнамайды. Ами, ады батылдайды, ол бұттарауынды ойнай, ол оғыр күрау. Ей, тамам. Ол, тамам. Қара, мәне, оғырғы раунд, оғырғы раунд, менге данатыр телефон қолды, азыз телефон қолды, азыз, азыз телефон қолды, мен бір обылан кәбләшкенім ел, мәне көрсетіме, менге азыз телефон қолды, мәне азыз, достым, азыз телефон. Қара, оғырғы раунд, құлағыңды тишесін, мәне жүне, мәне жүне көрсетесін, мәне жүне көрсетесін, онасы кешіне, тұрс тишесін, тұрс. Мен бүйтем, қара, Сардор, құлағымды тесемінде мұна жақтан, бұлай көрсетем, екі жағында тесілген көрсетем. Ёй, мәрі, қара, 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 мәншіне экранда шыне көрсетіп, мәне жүне тесесен, мәне жүне тесесен. Оның экранда тесесен, бам береді. Бам бермейді, экранда тесесен, бам бермейді. Бітті тесесен болды, бітті тесесен болды. Қара, мен бұлай тұрамды тесемде, сразу көрсетем мені. Бұлайынан тесемде, осы жерде тұрып мені. Сразу көрсетем мені. Мені тесік жоқ менде мені. Тесік жоқ, қарап алды ұштап. Ереке, ереке, мұжығымыса менге қара. Мұжығымыса қара, есет, есет, менге қара. Қазіргіде үшті вариант беремен, үтсам, әгер үтсам, үшті вариант бересен, қы беремен, ойынды түгетеміз. Болды ма? Түгетеміз. Соң ойын, соң ойын. Соңғы ойын? Нәліп бөші.
Мен Жүріп біліп бойшын. тұрмын негізіші, Сардор, мен ұтылатынымды біліп тұрмын. Мен бірақ до конца ойнаймын, бауырым. Мен до Мен, конца ойнаймын. мені, ө, мені қара, Кешімді. сен кәптіңші. Мені, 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 яңғы аккаунт. Бұл аккаунтымды ешкім білмейді. Менде де яңа аккаунт. Қарасай, мен аккаунтым вообще адам аз подписчик аз. Қазір аштым. Сені кеше алдым ашылған 32 мың адам. Иә, 1-2 күн болды мен ашылғанына. Мен хазыр аштым. Мен хазыр аштым. Давай, кетті, қара ішін. Кетті. Жүт қызсаң, мені көңілімдегі анауы туалет унитазға башыңды тықасың. Сен, Сардор, мен саған гап айтайын. Сен мені ешқашан туалетке басымды тыға алмайсың. Сен туалетке башыңды ешқашан туалетке тыға алмайсың. Сен маған ойнайсың. Басқа саттар істеткізе алмайсың, мысалға жаңағындай немен айтады? Бутылкаға отыру, тағы да басқа зат ешқашан істете алмайсың, мен саған гарантия беремін. Мен саған еркек десем, Битті раунд, битті левден ойнаймыз. Еркекше, битті лев атышты. Лев атышты. Дұғын кетеді ме? Еркекше, ұтқасам... Менде лев ататын ешқашан донатор болмаған. Сенге донатор керек емес үнге. Мен сефир білен ойнадым, ұтқыздым, шер аттым. Юсуфке шер аттым. Давай, рисковатқы, битті шерден. Номердіңге тиіп ме? Донатор бар, менде донатор жоқ шер ататындай. Донатор отмайды, сен отасан менге, ұтқызсен. Мен ұтқызсам, мен сенге отамын. Кетті. Сен ұтқызсан, маған... Красавчикларым, блок болып кетті, яна.